Isi jekh hadis. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sahbihi ve sellem vakergja: O islam alo sar stranco, nepoznato. Hem o islam ka džal peske palem sar stranco, nepoznato. Garib. Pa vakergja o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: "Fatuba lil guraba." Džanena so značini fatuba lil guraba? Vakeren šužo haberi e stranconge, o nepoznato. So značini odova fatuba lil guraba? Odova značini, mo phral, le te romnja, le te čhaven taro vas hem khuv ko dženeti. Odova značini, mo phral, deka pobedingjan, deka sijan sine jekh šukar dat e čhavenge. Najšukar poklon so šaj dea te čhavenge, te ove jekh idoli te čhavenge ki akaja dunja, ko islam, hem te khuve te čhavencar ko dženeti. Odova najbaro poklon so šaj dea te čhavenge. Odova značini deka sijan sine jekh šukar čhavo te dajake hem te dadeske. Najbaro poklon so šaj dea te dajake, te dadeske, te khuve ko dženeti. Hem vallahi nikoj na poželinela tuke o dženeti poviše osim te roditelji. Sijam ko masek Ramadan. Ikhva, džanena so značini masek Ramadan? Masek Ramadan značini o dženeti tano već ki dunja. Jekh trunka dženeteskoro osetinea le ki dunja. Allahu akbaru kabira. O sahaba šov masek kerena sine dua: Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma, ja Allah, dozvolin amenge te dodžakera o Ramadan. Dodžakerge o Ramadan, iskoristinge o Ramadan, pa kerge šov masek dova ko Allah: Allahumma taqabbal Ramadan. Ja Allah, ker amenge kabuli o Ramadan. Odoleske, phralalen, akava masek Ramadan, vallahi, 11 masekja živinaja sar haramdžije. 11 masek na džanaja te iskoristina amaro životo ki akaja dunja. Ama vallahi, akava masek, džanena so značini, akava masek phravde vastencar le so mangea, mo phral. Hem na valjani te dikhe o postibe sar pharipe o britote. Na valjani te dikhe akala 30 dive so ka ha, so ka pije, sar jekh pharipe o britovilo. Nego mora te ove častimo, o Allah so izbiringja tut te šaj te postine 30 dive, te čistine tut. Kozom manuša dikhaja akava masek Ramadan, mo phral, ka postine, našti. O Allah na bičhalgja leske rahmeti, na dozvolingja te približinel pe ko rahmeti Allaheskoro. A tuke dozvolinela te približine tut ko rahmeti, te ukusine o rahmeti Allaheskoro. Sar so vakergja o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Odova so postinela, radujnela pe duj puti. Jekh puti ked phagela po postibe, ko iftari radujnea tut, po kalovogi radujnea tut. Ma savi khani, de ma samo pani, de ma i kurma, samo nešto te hav. Hem o dujto puti ked ka arakhel pe pre Gospodare. Allahu akbar kabira. Ja ihvan, ma te ova taro okola so ka bistren pe Gospodare. Ma te ova taro okola so samo dena prazna muabetija. Ma le tuke nijeti te postine sebepi manušengoro, pa mo rom postinela hem me da ka postinav. Pa mo dad, mi daj postinela hem me ka postinav. Pa sa mi amala postinena hem me da ka postinav. Vallahi. Le tuke nijeti Allaheske subhanahu ve teala te postine. Soske šaj ka ovel tuke odova sebepi, Allah te oprostinel tuke sa te haramija baši jekh Ramadan hem te khuve ko dženeti. Isi baro mogućnost. Hem savo pobedniko ka ove ked ka tergjove anglo Allah subhanahu ve teala. Ja abdi, so kergjan ki dunja? Ja Allah, kergjum e pandž vaktija namazi. Ja Allah, postingjum o masek Ramazani. Ja Allah, kedingjum e pharo dinari halali ki strana hem geljum hadž. Ja Allah, dingjum zekjati tuke ko drume čorolenge. Hem ja Allah, samo tut obožavingjum, hem tut vazdingjum. Pa džanena o Allah subhanahu ve teala so ka vakerel: Ja abdi, khuv ko dženet. Odoleske, phralalen, povtorina ma. Ma oven taro odola so tane samo ko prazno muhabeti. O Allah izdigningja tut, vazdingja tut, kergja tut muslimani. Ma čhiv tut so cel pamet ove kefiri. Ma perav tut korkori. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Tumen sen o najšukar manuša so iklilen, najšukar umeti so iklilen taro manuša. Jekh govor taro Gospodari so tano upri pe efta nebe. Asavko govor. Ma perav tut korkori. Hem džanen, akaleja ka završina. Jekh džuma, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem uklilo ki mimbar. Hem ki prvo skala vakergja: Amin. Uklilo ki dujto skala, vakergja: Amin. Uklilo ki trito skala, vakergja: Amin. Kergja pe hutba. O sahaba pučle pejgambere sallallahu alejhi ve sellem pali hutba: Ja Resulullah, amen nikad na dikhljam tut tu asavko nešto te kere. Te ukle mimbar, te phene ki sekoja skala amin. So sine o sebepi? Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, subhanallah. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, o Džibril alejhi selam hulilo tele, hem kergja jekh dova. Amenge interesantno i prvo dova so kergja. Odma prvo. Dur taro rahmeti Allaheskoro okova so nakhla o Ramadan, hem leske nane oprostimo. Hem me vakergjum amin. Allahu ekber. Dur taro rahmeti Allaheskoro okova so dodžakergja o kraj Ramazaneskoro, hem leske nane oprostimo taro Allah. Najjako meleko kergja dua, a najšukar halk, najšukar stvorenje vakergja amin. Odova značini, mo phral, ako te nakhla o masek Ramadan, hem tu na iskoristingjan, hem Allah na oprostingja tuke, vallahi, odova značini jekhe prea san ko džehennem.